Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра тата чӑлхапа трикотаж фабрикинче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа паянхи йывӑр тапхӑрта вӑл епле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич Чапаев ячӗллӗ Шупашкарти производство пӗрлешӗвӗнче пулчӗ. Цехсемпе, унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта пин тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче ракетӑсемпе пушар сӳнтермелли генераторсем, резина атӑсем, автомобиль промышленноҫӗн тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрӗ. Завод пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснӗ тапхӑрта пулнӑ. Паян ку пӑтӑрмахсенчен хӑтӑлнӑ темелле. Продукцие Иран, Молдави, Узбекистан, Беларуҫ, Таджикистан тата ытти ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пулӗ Раҫҫейри кризис ӗҫлекенсен шалӑвне пырса тивмен. Заводра паян 2000 ҫурӑ ҫын ӗҫлет. Уйӑхри ӗҫ укҫи вӑтамран 27 000 тенкӗпе танлашать. Заводра 30 ҫул ӗҫлетӗп. Малтанах килсессӗн теплицӑра ӗҫлесе. Кайран вара ҫак, ҫак цеха куҫрӑм. Литейщик пластмасса. Пирӗн зарплати лайӑх, вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Пире кризис ҫакланмарӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче завод ертӳҫи Михаил Резников предприятин паянхи лару-тӑрӑвӗпе паллаштарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Завод ӗҫченӗсене Чапаев поселокӗнчи ҫул-йӗр ытла япӑххи, урамсенче тротуар ҫукки, поликлиника кивелни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме палӑртнӑ терӗ. Борис Викторович заводра чылай ҫул ӗҫлет. Ветерансен канашӗн ячӗпе вӑл Михаил Игнатьева ырми-канми ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине тӑратма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ҫак сӗнӗве йышӑнчӗ. Малалла Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикине ҫитрӗ. Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикинче сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 14 000 тенкӗпе танлашать. Фабрикӑн тӗп директорӗ Владимир Ермолаев пӗлтернӗ тӑрӑх кунти тавара Раҫҫейри 62 региона илсе кайса сутаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра географие татах анлӑлатма палӑртнӑ. Эпӗ лабораторинче ӗҫлетӗп. 32 ҫул лекалсем тӑватӑп. Пирӗн укҫа халь ӳстерсе пыраҫҫӗ. Малтан йывӑртарахчӗ, халь йывӑр теместӗп. Мӗнле кризис пулсассӑн та пире эп мана ӗҫрен кӑларса яман. Сокращение лексе курман халиччен. Яланах ҫакӑн пек ӗҫленӗ. Йывӑрсем пулнӑ, ӑна йывӑра ҫӗнтерме пулать. Халь те пире зарплата ӳстерсе панӑ. Михаил Игнатьев Шупашкар трикотаж фабрикин цехӗсемпе паллашнӑ май ӗҫ ҫыннисемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Фабрика ӗҫченӗсене капиталлӑ ремонтшӑн тӳлеме тивни, хваттер, ҫул укҫи хакланни, шалу ӳсменни пӑшӑрхантарать паллах. Пурте таҫта Мускавна каясшӑн, Московской облаҫра. Унта та паянхи ӑна укҫи-тенкисем сахалланчӗҫ. Каялла таврӑнса килме пуҫларӗҫ. Хулана килеҫҫӗ, хваттерсем ҫук, пурӑнаҫҫӗ, общежитисенче ӑҫта таракансем чупаҫҫӗ. Ялта ашшӗ-амӑшсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнта чипер хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ патӗнче пурӑнса, вӗсене пӑхса, йӗркеллӗ лайӑх ӗҫлесессӗн паянхи куна ялта та начар мар пурӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ фабрикӑн модель залӗнче те пулчӗ. Шупашкар трикотажӗн ҫуллахи ҫӗнӗ коллекцийӗпе паллашрӗ. Ӗҫченсене ӗҫ кунне хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫлама сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров.